Uralda qalğan halqımız ve Özbekistanda qalğan halqımız, olarnıñ arasında bir farqı barmı, yoqmı? Nasıl olar Qırım içün düşüneler, sürgünlik aqqında ne düşüneler, nasıl düşüneler, olar içün bu mif, bu, bilmeyim, bir yaramı, nasıl olar düşüneler? Elbette, yara episi içün yara, Özbekistandakilerge de, Uraldakilerge de. Belkim, Özbekistanğa tüşken adamlar biraz çaslıdırlar, çünki til yaqınlığı bar edi, bir din, yani pek qıyın olsa da şarait Qırımıñkinden ne olmasa da, mına meselâ, men mayıs ayında bardım, anda bizim adamlarımız iyünniñ başında bardılar, anda ateş, ceennem sıcağı, nasıl dayanacağız? Qırımda ne qadar yımşaq, dülber bir baar avasından, elbet, anda pek zor. E, u tarafta, bu tarafta, amma nede, Ural tarafta, belkim, bu yabancılarıñ içinde, belkim, olğanı içündir, olar saqınıp, özleri öz qabuqlarında öyle qavurılğanlar degen dayın, belkim, azca Qırımnı hatırlağandırlar. Albuki men bir çoq insanlarnen ne ettim, olar sağınalar episi bir Qırımnı. Yaşlarda yoq o şey.